Dizajn iPhone 11 Pro će biti lako prepoznatljiv. Pogledajmo kako. Ćao, ja sam Denis iz Telesofta. iPhone 11 Pro dobija novi prepoznatljivi dizajn. Dodatna treća leđa daje drugačiji izgled ovoj seriji iPhone-a. Boje Pro verzije su sada u mat izvedbi, umjesto standardnog glossy izgleda. Prvo poboljšanje se ogleda u već spomenutoj trećoj kameri, koja je u ultra wide izvedbi. Druge dvije leđe prepoznajemo od prethodnika, wide i telephoto. Sistem kamera dijeli isti novi poboljšani senzor od 12 megapiksela sa videom u 4K rezoluciji. FaceTime kamera dobija novu rezoluciju od 12 megapiksela koja također snima video u 4K rezoluciji. Hardware ovog uređaja čini novi A13 procesor, 4 GB RAM memorije i memorije za pohranu od 64, 256 i 512 GB. A13 Bionic procesor je izrađen u 7 nanometarskoj tehnologiji i garantuje fuliran rad uređaja. Super Retina OLED ekran dolazi u dvije veličine, 5,8 inča kod Pro varijante i 6,5 inča kod Pro Max varijante. Neke od karakteristika ekrana su 800 nica, HDR10 i 120 Hz. Prekrasne boje podižu ugođaj korištenja uređaja na novi viši nivo. Sada uređaj dobijamo 4 boje. Izbor je pored standardnih Space Gray, Silver i Gold proširen sa Midnight Green. Sve boje su u mat izvedbi. 13. verzija iOS-a dolazi predinstalisana. Najveća poboljšanja dolazi u aplikaciji za kameru, gdje će se moći iskoristiti nove mogućnosti sistema kamera. Dosadašnji korisnici starijih iPhone-a će moći napraviti novi update. Pozdrav do sljedećeg videa.